Yunan mitolojisi, antik Yunan kültürünün bir parçası olarak ortaya çıkmış zengin bir tanrılar ve kahramanlar evrenidir. Yunan mitolojisinin en tanınmış tanrılarını şunlardır. Zeus Yunan mitolojisinin en güçlü tanrısı ve göklerin kralıdır. Olimpos dağında yaşar ve yıldırım ve gök gürültüsü sembolleridir. Eşi olan Hera'dan birçok çocuğu vardır ve pek çok mitolojik hikayede yer alır. Hera Zeus'un eşi ve evlilik tanrıçasıdır. Evlilik, aile ve doğurganlık ile ilişkilidir. Kıskanç ve kavgacı bir kişiliğe sahiptir ve Zeus'un başka kadınlarla ilişkilerine sık sık öfkelenir. Poseidon denizlerin ve depremlerin tanrısıdır. Üç dişli mızrağıyla denizleri kontrol eder. Efsanevi bir şehir olan Atlantis'e ilişkilendirilir. Hades ölülerin ve yeraltı dünyasının tanrısıdır. Yeraltı dünyasında yaşar ve gölge diyarı olan Hades'e hükmeder. Ve mitolojideki en korkulan tanrılardan biridir. Athena bilgelik, savaş stratejisi, sanat ve zanaat tanrıçasıdır. Savaşta strateji